למנצח על חגיתית מזמור לדוד יהובה אדוננו מה אדיר שמחה שמחה בכל הארץ אשר תנה וברכה על השמיים מפי אלילים ויונקים יסדתה עוז למען לעוז אמן נוצריך להשביע בית אויב ומתנקם כי אראה שמיך מעשה ובחיך ירח וכוכבים אשר כוננת מה אנוש כמו בן אדם תפקידנו ותחסרו מאלוהים וכבוד והדבר בכל